Nyob zoo, nyob zoo tsoom ib tsoom phooj ywg los yog cov niam cov txiv cov fan nej sawv daws. Hnub no ces khawb khawb tau qhov no ces twb tag ib tav su lawm thiab na. Ces rov qab tuaj mus tsav tsheb mus khawb rau sab pog nraud rau thiab. Sab pog nraud no mas txoj kev no ces peb muab txiav tu lawm ces peb rov qab mus qhov qub qab no rau pog sab nraud kiv lub roob no rov qab tuaj mus rau ncaj qhov no rau nraud rau xwb thiab na. Khawb tej no ces khawb tag ces rov qab mus khawb nraud dua thiab no ces khawb mus khawb los li cov phooj ywg lawm. Yog nyob rau hnub no ces nyuaj siab dhau ces sawv ntxov no ces twb tsis khoom thaij duab rau nej saib li cov phooj ywg. Cov laus muaj muaj mob ces nyuaj siab kawg nkaus li na. Ua neeg nyob ces xav kom txhob muaj mob nkaus xwb. Muaj mob ces muaj nyuaj siab nyuaj ntsws ua dab tsi ua tsis tsheej kiag li cov phooj ywg. Khawb khawb ib tag kis no ces tau qhov no xwb. No mas tseem yog nag hmo twb khawb los txog ib qho me tom ntej tod thiab. Ces khawb ib tav su ces tau li no, av ntau dhau, khawb tsis qig kiag li. Khawb mus khawb los khawb mus khawb los li no. Yog nce mus sab nraum no, raws roob sab pog nraud rov qab tuaj txog nraum no seb. Yog tias peb txhob txiav kev no tuaj peb nce qhov no saud liab yav tau los mas kuj ze ze xwb na. Peb txiav tu tas ces tsis mus, tseem mus laib los yeej yog tau kho ib txoj kev mus mas thiaj mus laib thiab no ces nws siv sij hawm nws ntev ces taug qub qab pem xwb. Tsheb ces nyob pem roob no tas hnub xwb ces los av sab. Cov ko taw no ces tej thaum vaj zog vaj zog ces tau muab khawb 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 khawb, ho tsis muaj tus hlau zoo nyom thiab ces muab khawb ua dog ua dig. Nyom tau tsheej thooj tsheej thooj av loj no los si na. Tuaj nram chaw so tuaj ces 12 moos 30 ces twb tuaj txog no. Tuaj txog no ces twb yuav txog 1 moos tam sim no tshuav 11 nas this ces txog 1 moos thiab. Hnub no vas thib 17 kiag thiab cov phooj ywg. Zoo nkaus li lub sij hawm no khiav ceev kawg nkaus rau yus li thiab lauj. Ib hnub ib hmos mas zoo nkaus li sai sai kawg nkaus li. Nyob rau sab nram no ces kuv tij mab daum lawv txiav qib tag kiag nrab ntau lawm, tshuav muaj hais los ces peb feem ces tshuav ib feem kiag lawm xwb. Peb npaug ces tshuav ib npaug kiag xwb. Tej qib ntau tshaj plaws li lawv daim puag sab tim puag tid ces lawv twb pib tuaj thiab na. Twb muaj ib co ntaub xiav xiav puag tid tab sis mas dej dhau ntshe rub los pom pom tseeb thiab lawm. Yog nquab quaj quaj puag pem tej roob no tuaj. Suav tej phem ces khawb mus khawb los lawm. Ntshe muab roob no khawb kom tag li. Ib hnub khawb ib qho, ib hnub khawb ib qho ces ib hlis ces khawb tag ntau tshaj plaws thiab lawm. Npaj khawb phab ntawm nrad thiab mas xyov yuav khawb mus li cas li lawm. Khawb mus mus los los mus mus los los, tshawb nrhiav xaim kub tsis yooj yim kiag li na. Rov qab tig rau yav qub qab ntawm no pais. Ub, nrad raws txoj kev no xwb mas deb kawg nkaus thiab na. Yog muab thej ua ki lus mev mas ntshe yuav yog 1 ki lus mev los yog 1 ki lus mev tawm los yog 2 ki lus mev ntawd na. Rau qhov kev ncig lub qab roob no rov qab los tshwm rau qhov pem no dua xwb thiab no. Suav no yog ua hauj lwm liab yus xav mas txoj kev uas yus yuav dhau ntawd no mas txhob muab txiav tu. Yus thiaj tau mus sab nraud rov qab los sab nraum no mas yooj yim xab duaj dua. Muab txiav tu ces yus tsis laib mus, yog yuav mus thaum twg los laib kho kev tshiab lauj no ces nws xiam sij hawm heev kawg nkaus. Tsheb no mas mus qab qeeb thiab mas mus no poj nrov mas ntshe siv thaj tsam 20 30 nas this. Ib lav tawm ob lav xwb mas qab qeeb ces maj mam mus no ces mus deb deb mus ntev ntev mam li txog. Txoj kev ces peb muab khawb tau ntev tsawv no ces tsheb khiav khiav ces npaum li kuj khov, kuj khov khov tuaj. Kev mas thaum nyuam qhuav khawb tshiab mas zoo nkaus li xoob xoob mas zoo nkaus li tsis tso siab qhov tias tsam nws khov, tab sis koj cia cov me nyuam tsheb me me aiv ntawd khiav ib ntus kiag ces nws txoj kev khov khov tuaj. Rau qhov cov me nyuam tsheb Vigo Go ntawd mas me me ntawd tab sis mas nws tsuj tau av ces ceev kawg nkaus na. Tsheb no ces tag kis no ces tuaj tawm roj rau ces puv nkaus rau, roj tseem ntau kawg. Ho tav su no ces tso es loj tshaj plaws, tso kawg nkaus li no. Tsheb no ces yav tav su no ces yus pheej muab nws ziab tshav na ces nws hauv lub hoob, hauv lub chaw zaum hauv no mas nws sov sov tas zog, koj tau tso cua loj loj no ib pliag zog mas kom nws txias txias yus lauj no koj mam muab pauv kom nws me me rau ces nws thiaj li tsis sov sov yus. Tsam cov tsheb no mas yog tias tsis muaj es tuag es puas lawm no mas tsam tau Kho siab tshaj. Yog tej kwv tij mab daum lawv muab luaj li no tas mas twb yuav zoo hlawv thiab lauj. Zov pab mam li, cia pab mam li os, plaub tsib hnub tom ntej no kom qhuav zog cov no ces txhuam teeb ntais rau ces hlawv kub cov no. Tab sis mas nws cov kav mas yuav tsis tau qhuav na. Yog yuav kom qhuav sai mas yuav kom qhuav hlawv txhob txhawj kiag mas pab mam ib hlis kiag. Tab sis yuav yog txhob raug nag, yog raug nag no ces cov me nyuam nroj no mas nws tsis kub lawm, nws tsis thooj li yus luaj hav zoov laus na. Pom tej teb lawv muab luaj no mas cas kho siab zim xwb cov phooj ywg. Txog lub caij ua noj ua haus ua liaj ua teb tiag, cas zoo nkaus li ib xyoos yeej tsis ntev kiag li, zoo nkaus sai sai kawg nkaus li. Thaum yus hnub nyoog tseem me me kaum tawm xyoo thaj tsam ntawd mas yus laj tos txog 30 los sis yog laj tos txog ib xyoos kawg, tab sis mas ib nim no yus laus mas cas nkaus li ib xyoos mas niam sai sai kawg nkaus, ib xyoos mas ze ze kawg nkaus li. Twb txog lawm ib sij txog ib lub paj tsiab 30, tib neeg ces ib sij dhau ib phaum lawm zuj zus li. Yus cov no ces laus lawm zuj zus, tej me tub me nyuam ces lawv yuav loj zuj zus tuaj. Zoo nkaus li peb ua neeg nyob mas, ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no mas zoo nkaus li lub sij hawm tsawg tsawg kawg nkaus rau peb li. Zoo nkaus li yuav ua neej nyob zoo li ib ntsais muag xwb. Txoj kev no mas, ntshe tau muab hais cov kwv tij mab daum lawv tuaj muab hlawv cov niag no rau kom txhob fab fab los. Lub caij ntuj qhua no mas hlawv mas cig kawg na. Thiab yog hlawv lub sij hawm zoo li no no mas nws tseem tsis tau kis toj kis pem na. Rau qhov nws muaj ib co niag phooj ua vauv los ntawm kev niag tsis zoo, vauv los ntawm kev ces nws phooj khuam khuam kev, muab teeb ntais hlawv rau mas kom nws kuj nyiab kom tag txhob khuam kev. Yog nkag nplog koog hav zoov no mas yus nyob hauv tsheb xwb os, yog yus nyob sab nraud mas nkag nplog koog hav zoov no mas txias zias xwb. Plaub Suav laus mas txwm siv tuaj nyob no tos ntev kawg. Cov laus no twb laus laus los tseem tuaj hauj lwm thiab lauj. Tuaj nyob saib tsheb ua hauj lwm ib hnub ib hnub ib hnub ib hnub li. Cas lawv kwv tij mab daum los tseem coj ib lub tsheb, los yog dab tsi, tsheb kawg. Lawv cas kuj paub tias muaj lub tsheb no mus mus los los lawv kuj zam kev deb kawg. Cov tsheb xaj los yog tsheb ob tog no mas, peb Hmoob pheej muaj tsheb mos aub no mas mus tau kev phem tshaj plaws, tau hauj lwm tshaj plaws. Nyob yav toj siab npaj noj tej no, yav pem peb ces yeej tau siv cov tsheb ntawd thauj pob kws, thauj nplej, thauj taws los tej, kuj thauj tsis laib ntau tab sis muaj zog sawv tas zog. Lawv ntov tsob ntoo no pob, lawv yog ua cas lauj? Txog rau sab nraum no lauj. Kho txoj kev dub dub li no tos cov tsheb me, tsheb vij koj lawv tuaj mus saib hauj lwm. Txoj kev no ces ua zoo npaum nkaus li ua rau huab tais khiav xwb ntag. Rau qhov lawv cov los tuaj saib tej kub no mas lawv caij tsheb tuaj txog ntua qhov hauj lwm ces lawv saib ncig xauj saib tsuag tsuag tag nrho ces lawv lem los rov qab. Lawv tsis niaj hnub niaj hnub niaj hnub tuaj zoo cov niag no luj noob no na, cov huam nab loj thiab cov nom tej ces lawv caij tsheb tuaj txog ntua qhov hauj lwm ces lawv thaij duab tsuag tag ces lawv rov qab. Peb kho zoo zoo li no tos lawv, kab tias ib ob hnub tom ntej no ces lawv tuaj na. Peb tus huab tais lawv tseem tuaj thiab hos tej no na. Lawv tuaj saib tag ces lawv rov qab ua ib lub lais nyab twg ib lub sij hawm twg ces lawv tau tuaj ib lwm na. Muaj ib co nej hais tias yog ua cas lawv ho muab rau lawv, peb tsoom fwv cov nom ho muab rau lawv khawb mas tsis yog lawv sawv daws yeej tau sib koom tes khawb thiaj li. Lawv tau tuaj kuaj tuaj saib xyuas thiab zoo li cas li cas thiab no. Tsis yog tias lawv muab rau Suav khawb lawv tsis quav ntsej os. Lawv yeej tau tuaj saib xyuas mus mus los los. Los khawb qhov no dua. dua no cov phooj ywg. Qhov no ces yog ib qho nag hmo kuv khawb lawm thiab, tab sis mas khawb no tag ces thiab no los khawb tus kwj hoob no na. Lawv xav kom khawb kwj hoob, khawb kom tob tob rau lawv thiaj tau mus xauj saib sab hauv. Khawb no mas khawb kom tob tob kawg nkaus sab coj npab siab kaum av no mas thiaj li. Khawb tob tob mus cas mas lawv haj yam xav yog tias muaj tus kaus no ntev mas lawv haj yam xav kom khawb tob, rau qhov lawv xav kom khawb tob tob hauv lawv ntsuas seb txoj xaim mus li cas rau li cas, thiab nyob rau sab hauv nws puas muaj txoj xaim tshiab lawm no na. Lawv hauj lwm na, lawv hauj lwm rov qab los txog koog hav zoov no dua thiab. 5 moos 30, lawv hauj lwm 5 moos tab sis mas yus tseem los xeem tsheb thiab lauj no ces xeem tsheb tag ces taug kev los txog no ces twb yuav tsaus ntuj. Kuj yog zoo siab ua tsaug ntau rau cov fan, cov niam cov txiv, cov phooj ywg nej sawv daws uas nej tseem muab nej lub caij nyoog muaj nuj nqis tseem ceeb kawg nkaus los txhawb txhawb nqa los caum caum kuv tus niam tsev wb thiab na. Muaj lus ua nej sawv daws tsaug, peb mam sib ntsib dua rau lub caij nyoog tshiab nawb. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb.